Anŭn ayŏng adơi mông anai kơmơi rai pơ anih văn phòng UN hăng tơlơi pia rai gŏp ta kiăng tôm bưp hăng tơlơi UN. Yua anŭn tơlơi mông anai lĕ, tơlơi anai mơi ƀu hmâo đĭ mơ̆ng tơlơi pơhing ôh. Mơi kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê anih lŏn čar Siam anai. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă tơlơi hơdip kơ ta ră anai hiư̆m pă. Tui kâo hmư̆ hăng tơlơi pơhing, kơnuk kơna Yuan lĕ mơ̆ng gih kơdih anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tương lai kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Kơ ñu kiăng plih kơ tơlơi prăk. Abih bang ƀing mơnuih lŏn ala tơpơngư, wơ̆t hăng ƀing Yuan, ñu sơrin yơh. Yua anŭn lĕ ñu păk lĕ mă mơ̆ng rơnŭk hlâo dih met wa. Lăm sa čô akŏ mơnuih ñu lĕ kiăng plih prăk, prăk phrâo. Lăm sa čô akŏ, sa boh gia đình lĕ dưi plih, sa čô mơnuih lĕ dưi plih 1 triệu đôč. Ƀôdah ih hmâo sa čô ih 10 triệu, 20 triệu nao prăk nao jing ƀu tŭ yua ôh. Anŭn pơhiăp Yuan sẽ có một ngày toàn dân nước Việt Nam nghèo hết. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai yơh. Anŭn ta brơi đề phòng brơi kơ ană ƀôn sang ta, ƀing mơnuih thâo krăn kơ tơlơi tương lai pơ anăp. Anăm yua ôh kơ tơlơi prăk, kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai, Hồ Chí Minh. Yua dah tương lai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ có thể Nguyễn Phú Trọng lĕ ñu djai hĭ. Lĕ rup Hồ Chí Minh, rai čơlui yơh, rai čơmă rup ông Trọng anai, pơhmutu ñu anŭn. Anŭn đối với tiền tệ Việt Nam, ƀu hmâo kơ tơlơi tương lai ôh, yua dah kơ tơlơi ƀu hmâo tương lai, ƀu hmâo boh hră chữ ký mơnuih ƀôn krŏng ôh. Yua anŭn ta ƀuh, tơdah ta hmâo kơsem lăng ôh, ta lĕ mơak klă yơh, kơ tơlơi djă prăk Hồ Chí Minh anai kơjăp, ƀu hmâo ôh met wa. Laih dơ̆ng, kơnuk kơna Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu sơpăt glaĭ anih ký hiệp ước hăng Vatican. Kơ tơlơi lŏn čar. Kiăng tui sem, yua dah mơ̆ng lŏn čar Việt Nam ñu lĕ lu kơ tơlơi rŭng. Vatican lĕ Vatican lĕ čar Prăng. Thâo krăn. Djă čar lŏn tŭng klŭp. Anŭn đưm đă ră hlâo dih ñu hmâo ba nước Đông Dương. Anai yua hiư̆m pă. Pô dih čar rơkâo lŏn, pô dih čar rơkâo Yuan. Khmer Krom. Kiăng mă kơ lĕ lŏn ala ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng Tây Nguyên, kiăng mă kơ lĕ lŏn ala ñu. Anŭn ñu tui duah kơsem kơ lĕ păk lĕ anih lŏn čar Vatican. Duah kơ lĕ kơ ñu dòng lịch sử Việt Nam và dòng lịch sử Tây Nguyên và dòng lịch sử Khmer Krom. Anŭn yơh ayŏng adơi. Yua anŭn abih bang brơi ih kơsem lăng, kơ mơi yet lê anai lĕ mơi anai lĕ kâo ruai tlaih čun mơnuih mơnuih wa. Kơ tơlơi anai brơi ih ƀuh. Pơñen klă, tơlơi truh pơ anăp. Laih dơ̆ng, pơ anăp dơ̆ng tơ tháng 10 anai. Hmâo ñu sơpăt lĕ ký hiệp ước, ký tự do thương mại. Pơ mơ̆ng čar tự do thương mại, pơ čar ñu yua Israel. Kơ tơlơi thương mại hàng hóa, wơ̆t kơ dram gơnam, djru đu yơh. Ñu sem ñu lŏt hă, ƀôdah ƀu lŏt thương mại tự do anŭn, ta ka thâo klă krăn ôh. Yua anŭn yơh adơi. Anŭn ta pơmĭn dơ̆ng gleh mơ̆, thương mại tự do Mỹ ñu kăn rai mŭt ƀai jai ñu mŭt thương mại Israel. Tơlơi puih ƀơ̆ng, tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi lu mơta, kơ tơlơi anŭn. Anŭn ƀuh. Anŭn lĕ mơi pơdah kơ abih bang, grăp mơnit mông, grăp hrơi ƀlĕ lŏn čar Việt Nam. Ñu ƀu hmâo tơlơi đăp năng, ñu đuaĭ yua ngŏ yŭ anŭn tăm yơh. Hlơi pô ñu lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo tự do. Ƀu hmâo tự do ôh. Bất cứ pô ƀơi. Kể cả pô mơnuih pơdrŏng rơgơi tơm djă mơmŭt Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu thâo plih ôh. Ñu Đảng Cộng sản Việt Nam sa kơ či kơ độc tài đôč. Ih thâo mơ̆ ñu độc tài, ñu lợi dụng kơ tơlơi chính sách thế giới, chính sách người dân. Ih thâo mơ̆ chính sách người dân. Mọi người ñu lĕ đều bình đẳng, sa. Dua dơ̆ng dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, samơ̆ mơ̆, ƀu hmâo ôh. Sa mơta lĕ hmâo. Pơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ƀu hmâo, chỉ có đảng, mất đảng mới có tự do, còn đảng không bao giờ có tự do. Yua anŭn yơh. Yua anŭn tơm klŭm kơ mơi yet lê hăng tơlơi ră ruai anai, abih bang hăng tơlơi mơnuih ană ƀôn sang ta brơi ta thâo pơñen ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi tơbiă rai pơ rơngiao anai hmâo tơm čô ayŏng adơi kơ mơi kơ ră ruai pơtač anai. Mơi weh rai mơñum kơphê. Yua ƀing klâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ pia kơp mơi rai pơ anih văn phòng UN. Hăng guah anai lĕ, anai lĕ jing lơ 27, mơi wa. Anai lăng kơp mơi anai hlâo ngă tăm dah huang